Eqqarsaativit iluanut pinissatsinnut tikilluarit. Aallartinnata Safe Planit pillugu eqqartueqatigilaarusuppakkit. Safe Plani tassaavoq ulluni oqimaatsorsiorfinni illit nammineerlutit allattorsimaffiutissat. Ullormi nukissaqarluartutut misigiffinni immersorumaarpat. Pisariaqartileriasaassagaluarukkulu kaasarfimmiorisassallugu. Siullermik oqaatigissavatit qanoq innerlutit. Eqqarsaaterpassuarnik ataatsikkoortitsinerlutit. Aliasunnerlutit. Sininnaveeqqanerlutit. Piumassuseeruteqqanerlutit. Imaluunniit paatsiveerusimaarnerlutit. Safe Plani nalilersuinavianngilaq. Tusarnaaginnartarpoq. Nuanniilliuteqaruit aalassaqqallutilluunniit. Taava pingaaruteqarpoq qanoq imminut ikiorsersinnaanissaq ilisimassallugu. Nipilersuutinik tusarnaarsinnaavutit. Unillatsialaarlutit pisuttuarlutilluunniit. Kikkut saaffigisinnaanerlugit allattussavatit. Tassaasinnaavoq aanaat imaluunniit ikinngutiginerpaasat. Arlaat toqqissisimaffigisat. Ikiortissarsiorneq kukkunerunngisaannarpoq. Eqqarsaatillu oqimaallippata Safe Planiutivit normut sianerfigisinnaasatit piareersimaffigitissavai. Safe Plani tassaannaanngilaq ulluni oqimaatsorsiorfinnut atugassiaq. Aamma eqqarsaatit tutsinnaveeqqanerini inissinnaveeqqaneriniluunniit atorsinnaavat. Safe Planiutissat ullormi nukissaqarluartutut misigiffinni suliariuk. Eqqarsaativit iluanni isumannaatsuutitseqataassaaq.